Hey guys, welcome back to the channel. In today's video, we're going to be continuing what we've done for the last 2 or 3 weeks, which is a more holistic approach, and this set is mainly based around the yoga set. Still working with isolations, building in muscle strength and flexibility. Hope you enjoy it. Please help the channel by liking, subscribing, and commenting. All of that helps the channel. With that being said, let's get right into it. Right, this exercise is called the arm cross hamstring stretch, and the whole idea behind it is that it isolates the hamstrings further. No es tu amor ni tu orgullo, es algo más sincero. Algo que tú no me das, como amor verdadero. Again, the whole idea of using your arms crossed is it constricts the movement that you can get from the hamstring. So if I used to go like this, my stomach can curl and it reduces the hamstring stretch, whereas when I do this, I'm properly isolating the hamstring. We're doing a lying down torso twist. This is essentially fantastic for your posture and your back flexibility. Going into this movement, take time between the turns, try and hold it in for at least 2 seconds before you move on to the next side. Cuando no había nada entre los dos, no era lo que tú decías. Sabes lo peor, creer que sí cuando no había nada entre los dos. No, no, no me ilusiones más. So with that movement, stay as low as possible, making sure you're feeling all that retraction coming in. Hold it, like I said, for at least 2 seconds, and you're going to be feeling really good in terms of your back and your core and your flexibility, right down all the way along the length of the spine. This is a revolve side pose. It's a yoga movement. Essentially what you're going to get from this is more flexibility there and there. Pam pam, le gusta lo malo, lo underground. Duro, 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 pam pam. Churi no queda al que siempre me round. Duro, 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 pam pam. Le gusta lo malo, lo underground. Duro, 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 pam pam. Siempre estamos a la altura, pero perreamos bien down. Vamos a pecar con perreo, baby. Te veo con un flow criminal. Aquí en el party se siente como el ambiente nos lleva a otro lugar. Yeah.
reggaetona. Todos estamos head, también en la zona. Solo cuando pone freaky, freaky, freak, freakytona. Canta como loca porque se emociona. Nena, seguro que todos esos shots se pusieron a fluir y ya. Baila cerquita, pa'lante y pa' atrás. Si quieres encima de mí, yeah. Duro, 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 pam, pam. La jeva le gusta lo malo, lo underground, yeah. Duro, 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 pam, pam. Su no queda al que siempre me round, Duro, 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 pam, pam. La jeva le gusta lo malo, lo underground, yeah. Duro, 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 pam, pam. Siempre estamos a la altura, pero perreamos bien down. Y baila toda reggaetona. Wow, you are going to feel that down the side, and your flexibility of your back is going to improve by doing this. We're doing a shoulder protraction and retraction, often called a cat and cow within the gym industry. This is fantastic for improving your posture. A lot of us slouch. I tend to do it myself when I'm working at work for long hours at the computer. This is brilliant for bringing back your shoulder line and making you stand up taller again. Let's go for it. Duro, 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 pam, pam. La jeva le gusta lo malo, lo underground, yeah. Duro, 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 pam, pam. Su no queda al que siempre me round, Duro, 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 pam, pam. La jeva le gusta lo malo, lo underground, yeah. Duro, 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 pam, pam. Siempre estamos a la altura, pero perreamos cogiendo el feeling, yeah. Le gusta la verde, le gusta entonar. Aquí estamos chilling, yeah. Party, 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 nos ponemos farria, nos encanta el perreo, yeah. Habla mucho, mucho, pero ¿dónde están los haters, baby, que no los veo? Los dos en la pista, esto se puso feo, yeah. Duro, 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 pam, pam. La jeva le gusta lo malo, lo underground, yeah. Duro, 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 pam, pam. Su no queda al que siempre me round, Duro, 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 pam, pam. La jeva le gusta lo malo, lo underground, yeah. Duro, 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 pam, pam. Siempre estamos a la altura, pero perreamos bien down. Bailando en la disco la canción soltera. You are going to be feeling that all around your rhomboids and your trapezius area, and you're going to be walking taller, and you're going to be looking way more less slouchy. Great exercise, able to be done regularly anywhere. This exercise is a torso stretch, also known as a spinal stretch. And essentially what you're trying to do is create that archy movement in your back, which we all do when we get up and we've been sitting down for a long time. We get stiff backs and we tend to do this to stretch our back out. This is what this is replicating. Repetiría 1,000 veces la noche que te vi. Sabía que era ese hombre que me hace reír y me hace creer que yo soy la mujer que se merece algo puro y no solo pa' comer. Que yo lo quiero, ya no va conmigo. Ya quiero ese hombre que me sepa amar, que me además de novia también sea amigo. Sos justo, no veo, qué casualidad. Qué rico es tocar tu piel, pero más rico es el poder conectarse. Se siente mágico solo al abrazarte. Tú has prendido esa llama que arde. Qué rico es tocar tu piel, pero más rico es el poder conectarse. Sé que de locos, pero yo te amo. Yo ya no sé ni decirte. Esperando tu DM, pa' que invites una ronda más, pa' que su labio le bese ya y se repita lo de ayer. Esperando tu DM, pa' que la noche haga lo suyo, que la fluidez le gane al orgullo y que sea lo que tú quieras ser. Es que todas tus amigas te dicen nada. Yo voy a llorar un río como maná. Baby, a ti te adoro y lo sabes bien. Now, in as much as this exercise is a spinal stretch, what it also works is your pecs, your deltoids, and your triceps. Quadricep stretch. Essentially, we're going to build in some strength to the back of the quads and hopefully improve our flexibility. Let's go for it. Se llama cuidarte, yeah. Qué rico es tocar tu piel, pero más rico es el poder conectarse. Sé que te loco, pero yo te amo. Yo ya no sé ni decirte. Esperando tu DM, pa' que invites una ronda más.
Thanks so much for watching. Please remember that you can help the channel by liking, subscribing and commenting. Please also check out the affiliate links in the video, as this also helps the channel. Thanks once again. I'll catch you in the next one. Con ellos te das placer. Rompemos el hielo, pero esta vez quiero algo más que comerme esa piel. Essentially with that movement, allow time for the muscle to contract. Engages are coming down. Hold for at least 3 seconds at the top, 2 seconds coming down, and you'll be absolutely fine. Do it regularly, and you're going to see great improvements to your flexibility. Con la boca, la bebé, te estoy como un mosca. Es que bien fina.